Eso es muy poético, pero inútil. Ni siquiera podría acercarse. El mismo Steve, siempre a la defensiva. Por eso eras el número 2. ¿Por qué piensas eso? Porque no tienes imaginación. No podías decidir qué hacer con tanto dinero. Compraste lo que todos los demás querían. Pues trata de meter esto en tu imaginación. Ese oro ya no existe. Sabemos que son mentiras. No, en serio, se acabó, Charlie. Intento vender los 2 últimos lingotes. ¿Quieres perseguirme por un par de míseros lingotes? Pues, adelante. Porque ya empezaron mal. En serio. Porque ya arruinaron lo mejor. Perdieron el elemento sorpresa. ¿Sorprendido? Se acaba cuando yo lo digo. Está bien, señor. Déjeme en paz. Söyle.